guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y storianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits. Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Startup Aruba cu Credits. Tune in awor y haya sa con pa startup bo negoshi via e guia di Credits. Bon dia, bon tardi, bon nochi, un bon siman ainda pa tur nos televidentenan y tur nos oyentenan y tur hendenan cu ta bezig ta sigui ta bay sigui nos via di e podcast series riba YouTube. Mi nomber ta Oliver Vieira, mi ta representante di Credits Aruba. Anto awe nos ta cuminsa un series nobo, di yama The Limited Series by Credits, pa nos deal cu tematicanan den economia. Awe mi tin como, bon ya, mi tin e honor eigenlijk di tin un guestnan hopi special awe. Mi tin Minister Geoffrey Wever di Economische Zaken. Bon dia. Bon dia. Mi tin Tisa Lasorte di AHATA. Bon dia. Bon dia. Y mi tin nada mas y nada menos cu Harry Henriquez di ATIA. Ah, bon dia, bon dia, bon tardi, bon nochi. Whenever everybody's watching this. Asina mes. Nos a cuminsa un series nobo pa nos papia over di cosnan cu ta pasando awor aki pa nos ondernemernan, ondernemersnan, mirando cu nos ta di credits. Y pakico eigenlijk un show nobo, of pakico un series nobo? Ta eigenlijk nos a haya hopi feedback positivo ultimo bia cu nos a haci series di di eigenlijk di traha un business plan, over di hopi hende cu a volg etcetera, dus esey ta un motibo pa haci'e. Naturalmente tin diferente cosnan cu ta keda cambia, dus esey tambe ta un algo importante. Pero mi ta kere un di e cosnan hopi importante pakico nos ta hopi motiva pa haci un series atrobe ta e ups and downs di corona, manera cu nos ta experienciando. Awor aki mas recien cu e wave di Omicron. Anto ya, nos ta spera cu no tin waves den futuro, pero e chance ta likely cu lo tin een of andere wave den futuro tambe. Pero esey no ta un razon pa panikia, net juist esey nos ta eigenlijk parti di nos conversacion awe. Mi ta kere tin un duidelijk beleid. Mi ta kere hopi ondernemersnan tambe, bo sa, ta hopi baña me cansa di e situacion. Ya, tin mucho cu bo por haci derover, pero locual bo por haci derover si pa bo mes ta traha cu bo mes y make sure pa abo bay dilanti, either como individuo of tambe como bo compania. So esey ta eigenlijk e main reason pakico nos a hacer, nos a sinti nos mester yama eigenlijk pa haci un show. Antera nos a pensa lo ta hopi interesante pa tin feedback di mas otro partners den economia, caminda cu nos por trece un mensahe por ta cu ta un tiki mas breed pa nos por deal cu puntonan especifico cu ta pasando awor aki. Pasobra maske ta un up and neer y maske hopi di nos tin bo sa e fatigue, ta cansa, pasobra awor aki ta 2 aña caba, pero mi ta kere tin hopi razonnan tambe pa keda, bo sa, scherp y keda bij y keda pusha toch pa bay dilanti, pasobra manera nos mi ta kere ta bay sali awe ta manera e oportunidadnan te efo ainda, weliswaar no ta den e mesun bachi que tabata antes, pero toch di un otro forma. Anto mi ta kere ta hopi importante pa nos mantene nos ondernemernan motiva y tambe pa nos futuro ondernemersnan tambe mantene nan bisa cu manera bisa the eye on the prize y bisa okay, kico bo kier logra, bo tin un forma pa haci esey ora. So, Esey ta mi introduction. Mi ta kier eigenlijk pasa palabra na un di boso, cada un di boso un rato pa bisa un bon dia y introduci boso mes tambe. Ok, danki Oliver, bon dia tur hende, of bon tardi, bon nochi. Ami ta Geoffrey Wever, mi ta keda invitado como Minister di Economia, Comunicacion y Desaroyo Sostenibel. Contento di por comparti un rato cu e grupo di persona aki cu tin cu ta hopi relevante pa economia di Aruba, hopi conocimiento di economia di Aruba y mi ta kere un programa asina, personalmente mi ta e hopi mi ta e necesario pasobra hopi ondernemers pasa den periodo hopi dificil y nan mester realisa cu e ta parti di e curve, pero nos tin cu sigui, nos tin cu busca e oportunidad nan nobo y keda innova den esey. Mi ta kere cu Aruba tin hopi oportunidad ainda, mi ta kere e ta shift si, anto esey mi ta kere ta e challenge pa comerciante nan nobo, dus startups, pero tambe comerciante nan existente, realisa cu bo tin cu cambia bo business model, bo tin cu ahusta na e situacion actual, e cambio aki, el a afecta mundo entero y tur caminda tin e tipo di cambio nan aki ta tumando lugar. Bo ta wak e fenomeno di traha na cas, a bira algo, pone hopi normal awo, esey tambe tin full un otro tendencia cu ne. Siman cu sali un articulo di amigo over di smart cities, dus caminda cu bo ta bay wak den futuro, hopi mas ciudad tambe ta gericht riba hende cu ta, por ehempel, als je thuiswerken, esey tin un impacto positivo riba, por ehempel, CO2-uitstoot, dus hende ta travel menos, etc. Dus tin yen di, ban pone mi ta kere gains pa nos saca for di e pandemia, y esey mi ta kere ta pasa un programa asina cu ta hopi importante y nos lo bay papia un tiki over di e programa nan cu Qredits ta ofrece tambe y esey no kier verklap esey, pero esey ta algo cu ta echt hopi necesario, dus cu di parti di e financial education di nos ondernemers nan, tanto esunnan existente como esunnan ban pone cu kier cuminsa negoshi. Dus esey ta un topico cu lo mi kier pa nos sigui conversa DJ awe mainta, atardi, anochi. Sigur, Danki. Sigur. Tisa? Ami ta Tisa LaSorte, CEO di AHATA, y si, tambe mi ta comparti idea, cu esaki ta un bon idea pa nos sinta hunto papia di esaki. Dus na 2021, nos ta mira cu e sector hotelero, por lo menos, a recupera cu 67%. Esey kiermen ora nos ta papia di recuperacion di sector hotelero, ta refleha claro henter economia. Esey ta un indicacion di kico ta pasando den turismo, indicacion di mas grandi cu nos tin. E trickle down. Esey tin e trickle down y ora pa e resto di compania na Aruba. Y ta importante pa sa cu no ta solamente cu e ondernemers nan ta cansa, pero nan a perde placa pa hopi tempo. Dus e ta tuma tempo pa recupera. Dus en berdad, mester innova, mester cambia e business model, pero e ta tuma tempo, e ta tuma tempo pa recupera di esey. Dus ta bon pa hende comprende cu no ta algo cu di un dia pa otro di repente tur cos ta bon atrobe. Nos ta pronosticando actualmente cu 2022 ta recupera cu 85% por lo menos. Dus ainda nos no ta full unda nos tabata antes, pero Aruba ta recupera lihe. Dus ta bon pa nos sa cu Aruba tin un bounce back factor hopi halto, esey ta importante. Pero ainda nos tin nos challenges nan, ainda tin nos reto nan cu nos mester por atende cu nan tambe, incluyendo cu tin hende cu no kier tuma e trabou nan. Dus esey ta un problema hopi grandi actualmente pa dunado di trabou y awor cu den hospitality no por traha cas. Dus hospitality, bo mester hende na pia di trabou, paso bo ta dunando servicio. Dus nos tin nos reto nan, pero nos tur ta cla pa nan, paso nos mester, nos no tin choice. Si, mi ta kere palabra clave nan ta e bounce back. So mi ta kere esey nos tin cu papia riba dje aki un rato. Eric? Bon tardi, bon nochi. Eric Henriquez, director di ATIA, Aruba Trading Industry Association. Pa mi tambe honor pa bin, danki pa invita nos. E grupo aki ta un definitely a great grupo sinta cune. Mi ta kere Minister Wever papia hopi di loke nos tambe ta wak y un punto cu ami kier bisa ta cu Aruba tabata e economia mas afecta mundialmente door di corona na 2020, pero manera Tisa bisa, e bounce back that we had hasta na 2020 cu Aruba a dicidi di no cera frontera mas, compara cu otro islanan den region, a yuda pa nos bounce back y start getting used to living cu corona. Dus manera indica por tin mas waves ta bin. Si nos wak trends di virus of griep den na mundo, bo ta wak esey tambe cu tin trends di griep periodes. Dus nos tin cu cuminsa work on the resilience pa por pasa door di cada un di e wave nan. Anto, ja, trahando hunto, mi ta kere nos ta yega einan mas facil pa sigui e, ja, e upward momentum di Aruba mes. Si. No, sigur, mi ta kere mi pensamento anto cu hopi hende, si mi wak cu hende ta puntra mi tambe, "Ok, kico bo mes ta pensa, kico ta bay pasa?" Mi ta imagina bo ta haya e mesun tipo di pregunta, ne? Anto bo por contesta un hende, pero un plataforma asina, hopi hende mas por wak tegelijkertijd, di un manera hopi rustig explica, ban pone asina. Anto mi ta kere esey ta added value di e shows nan aki y di tin panel manera boso awe mainta. Ta sa nos mester keda rustig. Nos keda rustig. Well, nos ta keda cool and collected, pero nos ta bezig ta shuffle. Maar e patonan toch? E pianan ta bay? Ja. Si, dus laga nos dive di bia into diferente topics nan cu nos ta bay purba bespreken awe mainta. Y tambe nos ta bay welcome topics nan cu lo gewoon bin ad hoc tambe. Yes, so Geoffrey, laga nos bay jump into a first topic of the day. Recientemente, Qredits cu bo ministerio, cu bo persona, a yega na un acuerdo pa bay eigenlijk inverti den nos economia. Anto, mi kier duna abo eigenlijk e palabra un rato di explica un tiki erover. Antera, ja, mi por fill in e gaps dan den esey. Pero mi lo ta hopi interesa pa scucha di bo banda kiko ta y tambe kiko eigenlijk bo ta wak e added value ta di e programa nan cu nos ta bay haci hunto. Si, esnan cu nos sa, ja, algun siman pasa nos a un peticion di Qredits pa gobierno duna un contribucion pa nan por duna ja, cierto beneficio na nan clientenan, dus pa un, ja, un interest reduction, mirando e situacion di, ja, di COVID cu toch ta mas largo y ja, pa Qredits e un problema, un punto di dificultad y tambe pa nan, ja, pa nan clientenan. Ora cu nos a haya peticion, e ta dus un parti di duna eigenlijk un contribucion pa nan por extende e period of grace einan y tambe pa contribui cu dos programa cu Qredits ta ofrece, cu e programa di Be Your Own Boss y Small Business Academy. Small Business Academy. Y ja, ora cu nos evalua e peticion, maar tur hende sa e situacion financiero di pais Aruba tampoco no ta hopi bon na e momento aki. Pero toch nos ta importante pa busca un budget pa ja, pa acomoda e peticion di Qredits, pasobra Qredits tin den nos concepto un rol hopi importante, especialmente pa SMEs nan, pa startups nan. Anto, nos a papia semper, mi mes semper a papia, nos tin cu stimula SMEs, startups, idea nobo, nos hubentud, bo stimula hende pa ta entrepreneur y no necesariamente un empleado, mustra nan cu tin possibilities na Aruba. Anto, ta dificil pa gobierno di Aruba, por ehempel, set up algo asina up from scratch y nos cu nan tin un vehiculo, cu nan tin un organisacion cu ta haciendo exitosamente. E portfolio a crece grandemente, ora mi a caba di bira minister, Qredits a bin di bishita tambe y a splica con e portfolio a crece, kico tur nan ta haciendo pa SMEs y parti di educacion tambe. Y ora mi di esaki ta un bon oportunidad pa demostra tanto na startups y full business community cu gobierno ta kere den programa nan asina y gobierno ta stimula esey y pa motibo ey ja, nos ja, busca budget pa yuda Qredits y na e momento aki gobierno no tin otro forma activo pa haci, claro, nos ta buscando tur tipo di incentivo nan, nos, ja, manera bo sa, nos ta bezig cu reforma fiscal y den tambe tin atencion pa pone pa compania nan, dus nos ta bezig cu revision di vestigingsbeleid pa haci mas facil pa hende nan, pa startups nan cuminsa negoshi y pero ja, esaki ta un forma hopi direct pa duna un contribucion. Dus e contribucion cu nos kier duna ta consisti di tres parti. Uno ta dus, ja, basically un subsidio financiero pa nan por duna e period of grace. Y di dos ta dus participa den e programa di Be Your Own Boss y e Small Business Academy. Loke ta e ultimo dos, no? Loke ta Be Your Own Boss y e Small Business Academy, esey ta algo cu un topico specifico cu pa mi ta hopi ja, interesante, algo hopi interesante pasobra bo ta wak cu hopi ondernemers, por ta nan ta bon den business, pero nan falta e parti di financial literacy. Y esaki tin un impacto basta grandi. Banco Central a haci research di esaki y bo ta wak cu Menos ku 20% di nos working population ta wòrdu konsiderá komo financial literate. Kos ta hopi preokupante. Menos ku 20% di working population ta wòrdu konsiderá komo financial literate. Anto, e financial illiteracy, e gastonan, pone ekonomia, konservativamente estimá ta representá 4% di GDP. Dus esakinan ta kosnan ku ta hopi preokupante, anto bo no ta resolvé nan di un dia pa otro. I bo no ta set up un programa di edukashon finansiero un dia pa otro. Vooral no ora bo drenta komo minister nobo, ku bo tin mil kos ta pasa bo dilanti i tur kos tin priority i tur hende kier bo atenshon i bo tin limited budget. Dus hendenan ta expect milager den tiki tempu, pero bo ta trahando around the clock i bo tin tur ideanan aki, pero bo mester tempu pa implementá. I ja, boso tin e plataforma ei kaba, anto ora ku m'a wak semper di no, esaki ta algu ku nos mester partner up ku Qredits pa yuda pa esaki sosodé. Dus ja, mi ta felisitá boso un bia mas ku e bon trabou ei i pa tuma e inisiativa ei. I ja, i pa demostrá ku gobièrnu kier ta un partner ku e tipo di inisiativanan aki ku ta bin di for di sektor privá. No, sigur. I hopi danki pa e medewerking. Pasobra e ta algo hopi úniko. Mi ta kere nos tin un par di challenges uniek bayendo dilanti. Anto kon sigur nos ta wak ta ku programanan asina, di lokual nos ta ora nos invertí, nos tuma e ban bisa e relatie ei, nos invertí den nos hendenan, e tin un multiplier effect, no? Dus lokual ku ta wòrdu invertí ta hopi, dus lokual ta end up den e klientenan ta hopi mas ku lokual ku ta wòrdu supsidiá òf algo asina, pasobra tin hopi inhoud su tras i tin hopi guia su tras. Anto pa mi tambe e parti interesante, naturalmente, ban bisa nos tin e short term solution ta, ban bisa, bo ta inke den lening na reduced rates, mas aksesibel eigenlijk esei ke men. Anto tambe ku guia, dus esei ta un parti importante. Pero mes importante ta e parti di edukashon, coaching, anto informashon. Esei mi ta hopi importante, pasobra einan ta kaminda tin un verschil hopi grandi. Pasobra si bo no ta ondernemer ainda, ainda bo no ta exposed na sierto informashon. Anto, esaki ta un manera ku e no ta un solushon ku ta bai yuda bo, pero e ta un solushon hopi importante den bo trayektoria pa prepará. So, lokual nos ta wak tin un kantidat, for di mi kabes mi ta kòrda, maar un 200 licenses mas o menos pa be your own boss. Esaki nos ke bai trae den diferente klasnan, zowel pariba i pabou, dus Playa, Noord, San Nicolas, etc. I nos ta bezig ta contact tur nos partners pa nos por traha esakinan. I tambe pone nan na un prijs, lokual nos ripará un prijs aksesibel, dus ku ta fásil pa hende yega na dje. No, pasobra kiko ta pasa ta ku e programanan aki nan tin inhoud, nan tin research nan tras, nan tin kos. Anto, ja, na final di dia bo tin ku traha buki ku etc. E ta kosta un plaka. E ta kosta un plaka, e ta kosta un plaka pa traha, e ta kosta un plaka pa bo tin docent tambe einan, pa duna bo e riba e nivel ku bo ta meresé haña. So, esaki ta parti di nos kiko tur nos ta hasi pa nos por keda, ban bisa, fill in the gaps, o hasi e liñanan di kontakto mas kortiko, pa tur hende por haya oportunidat. Pasobra lokual nos ta wak, ban bisa, inhoud di material di zowel Be Your Own Boss i e Small Business Academy, ta ku e tin hopi balor. Dus bijvoorbeeld, heel, semper di bisa heel plat, si bo bai na bai buska un business plan wòrdu trahá den merkado, bo ta bes ta wak rond entre 1000, 2000, 3000 florin, aan de goedkope kant, anto e por bai mas altu. Anto nos programanan ta hopi mas aksesibel ku esei. Nos a kuminsá den pasado un price point di 500 florin, awor ku nos por tin oportunidat pa baha e prijs ei tambe pa e Small Business Academy. Anto e Be Your Own Boss. Dus ei nos ta bezig ta wak kiko ta bai bira, pero e ta djis asina mas aksesibel, anto it means being there. Anto si bo imaginá 200 hende pasa dor di e programa aki den un aña, no ku tur hende tin ku bira un ondernemer òf entrepreneur, pero sigur bo ta identifiká skillsnan, bo ta wak kiko e oportunidat ta, anto bo ta wak kiko men pa bo mes. Dus hasta si bo no ta bai bira òf bo bisa awor aki bo ta bisa, "Ah, mi no ta bai bira entrepreneur," ainda tin kos pa siña for di esei gewoon komo un profeshonal. Dus mirando tur e kambionan, mirando e waves nan, etc. Mi ta kere oportunidat òf nesesidat ta awor. No, mi ta kompletamente di akuerdo ku bo i bo ta wak ku den mi mesun pensamentu tambe ta ku p'esei esaki ta no atrobe ta interesante, pasobra nos ta bisa den full nos sistema di edukashon no tin ningun espasio ban pone pa financial education. Anto esei ta algu ku Ban pone nos identifica y bisa no, mester bin ruimte den e curriculum pa hinca financial education in dje, basa riba wetgeving. Dus no solamente un idea politico cu mañan no tin continuidad, bo mester engage full e sector, dus e veld di educacion, di parti financiero, pa bo ancr'é den ley y haci parti di bo, ban pone di bo sistema educacional di un young age caba. Pero ja, esey ta tuma tempo, pero esey ta den liña, si, pa e programanan aki ta completamente den liña cu esey. Nos mes tambe a cuminsa traha caba riba un programa tambe di educacion, so mi ta kere no ta un programa so, ta diferente manera cu informacion mester yega na ondernemers nan. Anto, por ehempel, awor aki nos kier enfoca riba, ja, a pasa recientemente boek 2, dus di nos Burgerlijk Wetboek, cu tin full un, ja, un corporate law nobo pa Aruba. Kier zeggen dat, por ehempel, algo cu tur ondernemers ta worden confronta cu ne, of ta relevante pa tur ondernemers, is ta un seminar cu nos tambe kier organisa vanuit het ministerie pa e business community. Dus asina nos tin eigenlijk seis topico pa aña aki, cada 2 luna nos kier tin un seminar, un educatief seminar pa tur nos entrepreneurs. Nou, anto, awor aki nos ta bezig buscando e formula, pero nos a identifica, en todo caso, nos a seis, ban pone seis evento den curso di, ja, e 10 luna y mei cu resta nos di aña aki. Anto, ja, esaki ta asina, esaki ta un hopi bon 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 paso. Un cos mi tin cu menciona awe, pa e formalidad cu e sistema legal, dus de contabiliteitsverordening Aruba ta prescribi pa un samenwerking manera esun aki, cu mester ja, un apoderacion di parlamento. Dus mester un speciale machtiging di Staten pa por bay aan e ban pone e samenwerking aki door cu tin un elemento di un, ja, juridicamente te worden kwalifica como un schenking. Dus e ta un understanding cu nos tin y nos lo bay firma, si ta bon, den e komende dagen un MOU tambe riba dje, pero e ta sujeto si na aprobacion di parlamento, dus mi tin cu hiba Staten pa wak si mi ta haya un aprobacion di parlamento pa hasi esaki. E ta cay den mi budget, dus den mi begroting, mi identifica cu por hasi ele, pero ainda door cu ta algo special, bo mester pidi un machtiging. Dus esey ta e unico, dus bisa, ja, formalidad cu nos tin cu cumpli cu ne. Awor cu topi facil, si, dat is bisa na wak sopi mix episode. Anto, Pero pabien na boso tur dos, boso e un hopi, e un beneficio enorme, un cos cu semper a impresiona mi di Qredits, ora mi cuminsa siña di ken Qredits ta, ta e parti educacional. Dus cu no ta solamente check si tin un risico den fia un hende placa, pero juist e hecho cu ta yuda nan, cu ta guia nan, cu ta duna, dus si hasta si un persona no logra un fianza, el a siña algo cu por yuda den futuro, y esey ta un gran cos pa nos. No, si mi kier ta, osea, nos tin un aspecto social hopi cu ta weg hopi zwaar cu nos. Anto, e necesidad social economico ta manera Geoffrey a splica, e ta real, e ta nan. Ora financial literacy ta bon, anto normal, ban bisa, si bo ondernemen, eventualmente bo tin cu reconcilia e parti nan cu otro, bo mester por administra, bo no mester ta e accountant di bo compania, pero bo mester por volgen. Mescos si bo ta traha pa un hende, bo ta haya tanto entrada, bo ta anto bo uitgaven nan ta tanto, e ta importante pa bo comprende kiko ke men pa otro. Anto, e contexto di ondernemerschap ta cu hopi cos ta un inversion. Anto, bo mester por wak como un inversion y tambe actua riba esey como un inversion. Ta diferente cu gewoon un gasto. So, esey tambe ta lesnan chikito, pero ta parti di e programanan cu ta yuda bo eigenlijk wak of lesa e ban bisa bon informacion di un manera como entrepreneur. Si, loke nos a wak tambe, si mi mag jump in, ta den e temporada di pandemia, bo ta wak cu hopi, ja, door cu hopi compania ta cera, hopi hende a cuminsa bira, I guess, uncomfortable y nan mester a survive, so nan drenta survival mode, dus entrepreneurs a pop up everywhere. Diferente sector, diferente, basta hende a cuminsa busca maneranan nobo pa survive den e temporada aki y manera di bisa algo asina ta bay yuda bo solidify e company pa e bira echt un real company y no un bijbaan. Dus di nos parti tambe ta great, pasobra bo ta yuda mas hende bo ta mas werkgelegenheid, bo ta e economia ta bira mas solido. Dus y bo ta wak esey worldwide tambe cu tin un shift bayendo mas y mas entrepreneurship. Paso ja, hendenan gewoon they want to work on their own, they want their own time, they want a purpose behind what they're doing. Dus esey bo ta wak tambe y mi ta kere na Aruba tambe e ta bayendo asina y cu e guidance manera Tisa tambe bisa e non-traditional lending, dus not only look at the risk at your collateral, pero toch e investment di un credits cu ta yuda bo cu educacion, yuda bo cu bo cifranan, paso your company is only as good as your numbers. Esey ta di nos parti tambe, ami ta kere ta hopi importante y ja, congrats pa esey, pa hopefully 200 new business people on the island soon. Bon, no? Esey ta speransa cu nos tin, no? Esey ta uiteindelijk kico nos mi ta kere, esey mi ta kere Geoffrey tambe ta ban bisa indica na dje, locual bo ke crea ta bo no ke, of locual nos ke haci ta un cambio structural. Dus cu nos no tey, ban bisa nos no ta haci un programa asina awo, anto bo sa aki 5 aña nos ta bolbe bay pensa riba un otro programa, no. Nos ta demostrando tambe tur aña ta bin cu cosnan innovativo, nobo pa wak kico ta fit den e mercado awor aki. Mi ta kere credits tin un rol hopi importante pa hunga nan pasobra simplemente, ban bisa, nos tin e tools nan pa haci y esey ta nos enfoke tambe. Mi mag haci un pregunta? Sigur. Con bo ta bay determina ken ta pasa den e programa? Esey, ban bisa, wat betreft e BYOB, esey ta open na tur hende, manera cu nos tin awor aki. Aplica p'e. E ta, si, e ta basically bo tin cu, ban bisa, bo tin cu sign up, anto bo tin cu paga whatever gasto ta bay ta pa tuma e curso. E Small Business Academy, den pasado, nos tabatin, e ta un tiki mas, un tiki mas requisito, pasobra e diferencia den e dos programanan ta esaki. E BYOB ta bay duna bo, ban bisa, si bo ta hende interesa pa bay ondernemen, pero nunca bo no tin ningun experiencia, bo ta bay, anto bo ta cuminsa pasa door di proceso, dus ta mas e business model canvas, e concepto, dus e concepto for di un idea pa un business concept. Anto, esey ta hopi importante, esey ta un stap grandi caba, cu bo por translate locual bo ta inspira pa un negoshi. Anto, bo ta cuminsa traha un tiki tambe over di con mi ta bay actually haci. Anto, e ta fica bes minuto, guarda, mas o menos 8 siman. Anto, e ta bay yuda pasa door di fase nan, no? Bo lo por kies, bo lo tin e tools pa bo haci parti financiero tambe, pero as per awor aki esey no ta un obligacion pa haci hunto cu ne. Pasobra e ta un tweede stap, e ta un specialidad apart eigenlijk. Pero tin e tools pa bo haci tambe, bo ta bay cuminsa dabble into it. Small Business Academy, e requirement ta den pasado ta un tiki mas halto, pasobra esey ta un 10-week intense process. Anto, esey si, ta trece bo for di un idea, of ja, ya caba bo lo pensa riba dje, ya caba bo sa mas o menos kico ta bay ta, anto bo ta bay trek het door den un business plan. Anto, esey ta intense, dus esey ta require a commitment di tempo, as far e tambe pa bay lesa e buki, pasobra un buki mas diki tambe. So, y tur cos ta na Ingles, dus esey ta asina hopi accesibel tambe. So, esey ta e diferencia di dos programanan, no? Un tambe un intro slash, bo ta manera midpoint-ish, pa develop e idea. Pero bo por haci BYOB, anto bo por traha den nos templates anto, bo ta keda cla cu e business plan. Esey ta un manera cu bo por haci. Pero por ta bo tin un idea por ta un tiki mas sofistica, of bo mester bo kier werken uit un tiki mas, anto bo bay SBA. Anto bo por trayecto di un pa otro tambe. Esey tambe nos tin actualmente ta going on caba. E main difference awor aki, cu e apoyo di gobierno, ta cu nos por haci mas accesibel pa mas hopi hende. Anto, that's the point. Pero si, esey ta e diferencia. E bunitesa di dje ta cu no ta solamente bo ta siña algo, pero ta un bon test. Si bo no por pasa den e proceso aki, bo no por run un business. En principio, si, ban bisa, bo pensa si esaki no ta interesa, anto esey mes por bisa bo algo cu di berdad por ta no ta cla, no ta interesa pa tin un business awor aki. E ta, no sa papia na prome cu e ta un investment di tempo, esey ta sigur. Pero tur locual cu bo invest tempo, ta pa bo mes, pa ningun otro hende. Y no ta obliga cu bo tin cu haci anto tuma un lening nada cu no tin nada, no, ban bisa dat no strings attached wat betreft esey. Pero nos ta haya hopi vigor y hopi inspiracion door di wak hende pasa door y nos a wak tambe. Nos a wak tambe cu tin un diferencia den entrepreneur nan cu ta pasa door di nos programa nan cu na final nan ta mas, ban bisa, ja, porque bisa por ta polished, e delivery ta hopi mas concise, clear. Anto that's important. Hopi importante tambe pa menciona ta SBA, nos e licencia nan aki nos no solamente nos ta bay approach e mercado of ja, nos ta bezig approach e mercado pa tur hende cu ta interesa pa ondernemen tuma e curso aki nan. Pero tambe nos ta bay tin un grupo, cu nos ta bay yama eigenlijk een beetje train the trainers. Anto kiko esei ke men ta ku hopi bia den merkado nos ta haña preguntanan di accountants bureaunan ke kon etcetera ke kon boso kier boso business plan of kiko ta e informashon ku boso ta haña importante pasobra e business plan tipikamente tin un struktura basta simpel pero semper tin hopi kos ku bo por kambia den wat betreft kontenido. Anto pa nos por yuda e e administrateur nee of e accountant kantoor nee ke kon etcetera adjust na of ja pas aan na kiko nos ta verwacht, nos ta bai hasi un train de trainer tambe. Anto nos ta bai invita diferente accountants bureau of hendenan ku ta financial experts den un forma of otro pa nan pasa dor di e kurso. Nos ta bai hasi un verkort versie di dje si pasobra ya kaba nos por akselerá hopi kos dor ku tin un basis di knowledge atras kaba. Anto kiko ta pasa ta ku era nan ta mas equipped pa nan klientenan pa yuda nan prepará pa binse ku nos. Anto esei ta bai yuda souiso e proseso. Bo por imaginá si un di ondernemernan a pasa dor di nos SBA, BOEB, e tin un dokumento hopi kla kaba, e ta bai account bisa wak, mi na djis ban fine tune esaki pa mi. E ta hasié tambe, e sa kon pa hasié den e formula di credits. Antera pa ora e yega, seke nos, e ta algo hopi tangible kaba ku nos por bisa, hey, okay, tin hopi meat to the bone nos por bisa, anto nos por traha kuné, anto era actually bai dilanti kuné. Esei ta algo ku nos kier echt wak salfetje. Herrick, Yes. Atia, konta nos, konta ku Atia. Bon, mi ta kere e aña aki a kuminsá ku un shock, a little on a dip in, in the on the health scale. Ja, e Omicron a dal ekonomia basta duru. Pero toch nos tabata den tisa tambe ta den parti di ATIA i tambe AHATA i tambe den e crisis den e recovery team cluster 8. Unda mi ta kere na desèmber kaba nos a kuminsá bisa ku e 10 dagen AO of 10 dagen kuarentena no por ku nos tin ku bai un tiki mas volgens mundu kon nos ta wak e. Esei a yuda tambe e parti di ja, SVB etc. Unda nos tambe a puntra nan pa, o again, e 5 dagen toch bo ta wak ku ta hopi si tin 5000 hende malo of den isolashon, anto nan tin un famia di dos i a kaba bo ta na 5000 hende di bo possible workforce ku ta plat. Dus eigenlijk tin ta tin un virtually bo workforce no tabata trahando optimal. Danki Dios, den menos ku luna nos bou di 300 kaso. Nos a wak ku e Omicron no ta asina, ta mas infektuoso, pero no, ja, e hospital no ta tin hopi preshon riba dje. Anto toch esei ta un indicator. Anto mi ta kere einan nos ta bayendo back, nos a wak ku gobièrnu tambe a kuminsá wak, minister di salubridat a kuminsá bisa tambe ku nos tin kuminsá pensa for it to become endemic, ku e ta bai bira un algo ku ta bai bin back in waves, pero nos tin kuminsá wak di nos parti nos agree ku nos tin ku wak esei again, safety C first. Si mester kita medida, kuminsá kita medida pa Aruba keda por kompetí ku e otro merkadonan ifo. Mi ta kere laga Tisa papia un tiki mas di esei in the tourist side. Dus tin merkadonan den nos region ku ta habri i bo ta wak ku hende ta bai, they flock over there already. Aruba ta bon paso nos ta konosí komo isla hopi safe. Dus that area nos por differentiate ourselves. I ja, nos ke pa e turismo kuminsá pick up back because, like Tisa bisa, it's a trickle down effect, no? Dus e parti ei nos ta wak ku ja, toch e uitzicht pa 2022 ta positivo. I di nos parti tambe mi, ja, mi ke anunsiá, si mi mag, nos tambe ta hopi pregunta over di startups. First kos ku ami ta bisa ta bai credits, pero nos ta hañando pa nos mes awo toch basta questions ku awo nos ta bai kuminsá un startup week end of this month of beginning di maart. Unda nos ke hasi eigenlijk wat jullie doen een beetje, doen information sessions. Anto die information sessions e den diferente topics, dus tur dia daarbij doen diferente topic, diferente stakeholders ta bin duna informashon i djeinan nos mes por wak tambe i tuma un, ja, un sample di which information session is more, ta mas visited, anto einan nos por bai krea echt workshops pa e startups nan, pasobra nos ta haña hopi hopi pregunta over di kon ta startup, mi tin un idea, etc. I awor mi ta kere after this we're gonna have to talk some more. Pasobra esaki ta definitely un bon idea pa Pa e guides in there, anto bo por haña por ta bon prospects pa e programa di boso tambe. No, sigur. Anto, mi ta apoyá ATIA pa hasi programanan asina. Actually, tur hende, pasobra bisa it's a drop in the bucket, no? Ondernemerschap mester asina hopi atenshon ku bon, mi kisas no tin sufisiente organisashon na Aruba pa duna e atenshon nesesario. Bo sa, bo menshoná algu over di, i mi kier a bai bek na Tis un rato, pasobra nos tambe ta miembro di AHATA, anto nos ta haya hopi feedback over di turismo, anto occupancy, anto kosnan asina, i anto mi ta haya hopi interesante, anto dat ik kier wasi Tisa por a splika un tiki pa nos rol in den nos kombersashon. Kiko e informashon ei ta ku bo ta translate pa nos, pero tambe splika nos un tiki mas over di e kontenido su tras tambe, no? Sí, dus, loke, dus tur luna mi ta saka un rapport, ku ta un akumulashon di data ku nos ta risibí di diferente hotelnan, di tur hotelnan na Aruba. I dus e ta komo 20 hotel, e hotelnan mayor, ku ta raportá na AHATA tur luna, kiko ta nan sifrasnan. Esei ta inkluí e ora occupancy, ku ta loke ta zona, no? Dus e ta e grado di okupashon ku tin na hotel pa e luna ei. Anto ora bo tin ADR, ku ta e, ja, e prijs average di kamber ku a wòrdu bendí. I tin RevPAR. Pa mi RevPAR ta indikador di kon e industria ta hasiendo. Kiko RevPAR ta? RevPAR ta revenue per available room. Dus esei ta mas e indikador di, ja, kiko e entrada tabata. Anto esei ta loke, mani hopi hende ta focus riba ADR, pero eigenlijk bon pa focus riba ADR. Paso ADR por ta, laga nos bisa na 2020, laga nos bisa ta hopi mas haltu ku na 2019. E average daily rate. E average daily rate, korekto. Pero bo a bende hopi menos kamber. Dus, dus ora bo ADR ta haltu, no ke men ku bo a gana mas plaka nesesariamente. Anto, esei ta loke hopi hende tin biaha no ta komprondé. Dus pesei mi ta bisa hende wak okupashon, pues okupashon ta echt un indikador, right? Tin menos hende, tin mas hende, i wak RevPAR. Dus, pero en todo kaso, nos, dus e ADR, dus e daily rate, ta mas haltu na 2020, esnan ku a bin Aruba durante un pandemia, di, ja, e krísis grandi, ta hende ku ta willing di gasta mas plaka. Pero ya na 2021 e ADR a normalisá bèk kaba, na nivel normal mani di 2019, 2018. Pero ta ok, nos tin bon ADR na Aruba, no? Aruba ta konsiderá un isla karu. En berdat, manera Herika a bisa awor, lastimamente nos no a kuminsá aña muchu bon. Nos ta proyektá un mihó first quarter. Pero jammer genoeg nos tabata tin nivel 4 di CDC, ku ta pone ku gruponan ta kanselá. Anto esei ta pone ku esei ta algu ku no por rekuperá. Dus te hasta hopi hende ta bisa sí, pero ora nan ta rebook pa despues. Ja, great, pero e kambernan lo mi por a bende despues tambe e no ta yuda mi promé kwartal. Dus esei ta loke hende mester komprondé. Atrobe, Aruba ta bounce back lihé, dus esei ta un bon notisia. Esei no ta kita afó ku nos por a hasi mihó den promé kwartal, pero esei ke men sí ku nos tin bon bista pa e resto di aña ku nos por rekuperá. Nos preokupashonnan di mas grandi aktualmente ta dus loke mester yuda e kompanianan bai dilanti, ta pa wak per reforma fiskal ta algu en berdat ta korekto. Minister Wever a menshoná insentiva, pero nos miedo ta ku e por hisa cost of doing business tambe, klaro. Dus esei ta algu ku ta un preokupashon ku ta wòrdu hasi korekto. Dus idea, segun masterplan i segun landspakket, e reforma fiskal ta pa simplifiká e sistema di impuesto. I no ta pa hisa cost of doing business. Ni pa sostené un aparato gubernamental ku ta muchu grandi. Dus esei ta algu ku nos tambe tin un bista riba dje, mi ta suponé ATIA tambe. Yes. Konteksto di esei. I e otro ta e lei laboral. Ku tambe ta den masterplan i den landspakket, ku ta algu ku mester wòrdu adaptá pa nos por tin un merkado laboral mas dinámiko. Hopi hende ta kere ku ora nos ta papia di fleksibilidat di lei laboral, ku esei ke men ku hende ta pèrdè trabou. Nos ta mira al robes, nos ta mira ku juist e ta duna mas oportunidat pa trabou, e ta hasi mas dinámiko, i esei ta algu importante pa nos tur. Mi ta, osea, mi ta skucha ku bo ta bisa pa mi, osea, mi ta kere tur hende ta interpretá e informashon den diferente manera, pero un kos mi ta remarká ta ku tin biaha, hopi biaha hende ta wak kon ki los for di kiko ta pasando den e ekonomia lokal, no? Dus mi sa kiko impakto inderdaad e average daily rate tin den turista, of kiko ta bisa di turistanan ku a bin. Mi sa den bo palabranan, tabatin den 2020 tabatin turistanan, menos turista bin, gastando mas plaka. Esei pa mi ta un oportunidat pa nos ondernemer. I mester kòrda ku esei no ke men na hotel so. Dus e ta berdat. Ora AHATA ta saka sifra, hende ta kere esei ke men hotel so. E ta un indikador e ta. Dus e indicador di loke ta pasando na Aruba, den economia, en berdad. Dus nan a gasta mas placa na hotel, nan a gasta mas placa na restaurant, nan a gasta mas placa den actividad, nan a gasta mas placa ora nan a bay shop. En berdad, e ta un trickle effect. Anto e kracht di ondernemer tambe, ta? Na momento cu e point of sale, ta cu bisa si por upsell bon, actually bo ta yuda eigenlijk e spending eigenlijk. Dus si bo tin un hende bon ta duna bo E sales servicio, skill. Si, dus esey ta hopi importante. Dus e no ta statistics aan die bolesa, tambe un trickle down cu ta solamente un manera tambe, pero het net juist bo por add value across the chain eigenlijk en dan anto. Esey ta parti di educacion tambe cu nos ta brinda pa identifica e oportunidad, ne? Pasobra esey ta esunnan cu ta haci diferencia na final di dia. Si, dus un di otro esfuerso nan aki ta educacion y ora tambe mescos cu boso, dus nos ta purbando di traha cu scol na Aruba cu ta duna educacion den hospitality. Anto wak si tin un manera cu nos por yuda nan, cu nos por crece loke nos tin di ofrece na Aruba, pa en berdad nos por haya e tipo di empleado nan cu ta drenta den hospitalidad cu por logra tin un turismo, un economia exitoso. Mi kier reacciona un rato riba loke Tisa bisa over di reforma fiscal, sobre di cu tur hende ta, tur ondernemers nan ta ansiosamente wardando ta kico e ta encera. Mi kier just menciona cu ban pone ja, nos sa cu no ta cla, cu tin idea den conceptueel nan ta tra e ta den behandeling trahando riba dje y e afspraak ta cu dentro di kere algun siman, dus den komende weken, e reunion ta bay tuma lugar tanto como cu ATIA, cu ATA, cu tur stakeholders nan, cu Camara di Comercio, pa ja, pa mustra nan kico e pensamento ta y pa ja, pa haya nan feedback tambe, no? Dus e idea ta cu ja, e reforma fiscal mester ta algo cu ta bay, ja, haci nos economia eigenlijk mas dinamico, no? Dus het is un sistema cu ta mas simpel, cu ta ja, facil pa administra y na mes momento ja, trece un miho revenue pa gobierno. Dus un sistema, ban pone un sistema di BTW cu ta traha, pone ja, un forma mas ja, mas, mas profesional, dus cu mas e collection part tambe ta miho, cu, por ehempel, e sistema cu nos tin awor, per se e verschuiving ta necesario, pero por garantisa boso si cu idea ta cu tin bon intercambio cu comercio, dus cu e comercio wordt confronta cu met een voldongen feit, anto bay deal cu e idea pa bespreken boso di antemano, pa por tuma boso input. So, mi kier ta hopi importante pa e introduccion aki, bay na un forma, nos bisa na un forma caminda cu tin support, especialmente di sector comercial. Si, nos aprecia esey, nos ta look forward to e oportunidad y nos ta spera cu tin tempo pa nos feedback por wordo incorpora. Dus nos preocupacion ta bin di idea cu nos no tin hopi tempo mas. Pasobra nan kier implementa pa januari 23, mas bay pasa ley den parlamento, dus tempo tempo tur tiki cortico. Drafting di ley no ta cla, dus tin dus esey ta suppose di worden ingecalculeerd. Si, nos tambe, nos siman pasa toevallig manda un carta tambe pa gobierno y pa departamento di impuesto pa to get the ball rolling. These are our wish list pa get the ball rolling y di parti di comercio tambe cu nos ta scuchando ta cu manera nos bisa e tempo ta cortico y pa corda cu pa implementa e sistema on the den comercio, dus riba e sistema nan di computer, etc., that's gonna take time y hopi hende ta imagine tin un compania of un supermarket cu tin 100 mil producto pa wak esey of un hardware, dus e time to go back pa haciele esey, mi ta kere hopi comerciante ta concerned about ki con largo esey ta bay dura. Den pasado nos sa cu ja, dat tin un discusion entre BBO in de prijs of uit de prijs. Di un banda si tabata buiten de prijs. E ta mas facil pa implementa, pasobra no ta implicit berekend. Pero again, these are things that nos por overcome y get through. Pero toch pa duna tambe I guess comercio e tempo pa ahusta nan sistema nan, vooral pa soort un self-regulating system. Y tambe tin mas interaccion cu e departamento di impuesto, dus di e banda y tambe mi ta kere ta manera Tisa bisa cu no bira un meeting cu nos duna un, ja, bota un tempo pa duna reaccion en basa that's it. Dus toch bira un, ja, un healthy conversation about it, un discussion. Over Win-win, over no? di esey, si. Nos ta aprecia e siguransa di minister. No, mi por garantisa garantisa boso cu ban pone tin atencion pa e puntonan cu boso menciona, dus vooral e parti di implementacion, no so sorry, no solamente parti di implementacion cu ta un parti hopi importante, pero tambe e banda di input pa nos make sure cu e e e ley aki ta carga, ban pone, ya cu word breed gedragen y pa e por tin efecto positivo. Dus, Implementacion ta, ta, pasobra mi ta e conversacion ki fascinante. Implementacion ta sumamente importante, vooral si bo papia over di e companianan mediano chikito, pasobra nan ta den un mundo cu ta caotico eigenlijk, no? Ora nan start up of ora nan ta bezig, tur cos ta biniendo 200 kilometer pa ora dilanti nan, nan wowonan, den pa nan pensa, considera, anto pa nan por bay dilanti. Unico cos nan ta probando di haci ta tin un successful business. Heel simpel. Pero tur cos ta bay eromheen. Anto e, e implementacion di cambionan asina, hopi bia ta, e ta tuma un, un tiki educacion, preparacion pa nan por ta cla p'e. Anto kico ta pasa ta cu, ban bisa si implementacion no ta adecuat, anto era e, e transition over, di locual tur hende kier p'e, e ta un smooth transition, ta tarda hopi mas. Anto, ya, como consecuencia companianan era ta por perde, Of nan por bai, nan no por administra robes, haya issuesnan ku belasting ku ta trobe ta bai kita mas atencion for di nan focus di nan negoshi. Y tambe ta crea un situacion di frustracion por ta gobièrnu pasobra nan ta encaser locual mester encaser pasobra nan mester mas hende pa bai encaser con asina. Dus implementacion ta echt sumamente importante mi ta kere. Tin bia mi ta hasta pensa mas importante ku whatever vorm bo ta bai disidi di tuma. Naturalmente ta importante pa tin un tipo di win-win, zo best mogelijk den, den e, e kona akinanan. Pero, sí, dus mi ta apoyá boso ku boso gespreknan to. Si mi por aportá tambe den un forma di esei, tambe mi, mi lo aportá, ban pone asina. Bo sta aportando kaba. Sí. Sí, sí, ta berdad, ta berdad. Pero bo sa, semper bo kier hasi mas, mi ta kere, mi, mi ta kere nos tur akinan na mesa, nos ta hasi nos trabounan diario, anto semper bo sa bo ta yega cas anochi bo ta pensa concha pero mi por haci toch mas, tabatin toch un tiki mas enan pa haci semper of semper tin un idea nobo no, anto ya despues. Esei nos no ta drumi. Correcto. Correcto. So hopi interesante. Ademas di di e e mi ta kere tin hopi cosnan ta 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 pasando dus e cambio fiscal Ta pa ta un importante. Nos ta bin ku nos programa nobo tambe di edukashon tambe ta hopi importante. Kiko mas boso ta wak komo áreanan importante awor aki pa mester den den e tereno di ondernemerschap òf ekonomia? Ami lo kier papia un rato over di loke ta e landspakket ku ta e ekonomische hervormingennan, kòrtiku un rato. E ta un trabou ku ta basta avansá kaba. Gobierno a haya sosten di Economisch Bureau Amsterdam pa haci un, ja, un doorlichting completo di ban pone nos economia y pa conseha gobierno kico ta ban pone e cambionan cu mester implementa pa eigenlijk bo tin un bon base pa bo economia. Hopi hende bisa ya bo tin cu stimula economia pero pregunta ta con bo ta haci, kico precies bo tin cu haci. Hopi biaha no ta tangible y no ta meetbaar direct Pero Economisch Bureau Amsterdam dus a hasi un análisis i nan a identifiká eigenlijk kuater proyekto ku nan ta pensa ku ta bon pa hasi pa bo tin un base mas sólido. Anto einan ya na dado momento komersio naturalmente mes mester pick up e bòl i i esei ta trabou di komersio. Pero gobièrnu su trabou ta pa ta un fasilitador i pa krea e randvoorwaardennan. Anto un di nan ta ya manera nos tur sa e parti di e vergunningenstelsel, dus e red tape. I awor aki haya dus un advies di Economisch Bureau Amsterdam kon pa bai hasi esei. Anto e trabou ei a kuminsá, dus a kuminsá reuní erover, a tuma desishon den Konseho di Minister pa implementá e programa ei. Dus e ta bai bin dus nos kuminsá meet kaba ku ku e personanan ku ta bai ta enkargá ku e e promé parti. Anto idea ta ku ya bo ta konsolidá tur e vergunningennan, bo pone achter één loket, vergunningstelsel achter één loket, ku ta hasi pa ondernemer hopi mas fásil ora e bai apliká pa un vergunning. I esei ta mi ta kere e ta dos proyekto eseinan ta, dus e promé ta inventarisá kua leinan i kon e sistema mester funshoná i despues e integratie. I mi ta kere si nos logra esei i nos ta riba bon kaminda pasobra e implementashon a kuminsá. Tin e research, dus e biaha aki bo pone bo tin e research, anto bo tin bo tin e parti di implementashon ku ya start kaba. Dus e verwachting ta ku ya pa. Por ta pa fin di aña esei lo tot ta kla, pasobra e ta un trabou, ta un trabou amplio. Sí. I dus esei ta algo ku mi kier a kompartí, pasobra e lo hasi mi pone e vooral pa e startupsnan hopi mas fásil pa kuminsá un negoshi. Loke Herke bisa mi ta aplaudí inisiativa di boso tambe pa tambe dediká tempu na e startupsnan i pa bin ku un programa asina i dje bo kaba si tin algo ku nos por hasi di parti di gobièrnu, nos ban papia erover wak ki involvement a nos por tin den esei. I esaki ban pone ta un proyecto ku ta tuma un poko tempu tòg, manera bo ta wak ku aki ta tuma tempu, pero idea ta ku nos ta bai bin ku un vergunningsbeleid antisipando riba e kambio di lei aki. So e proyekto aki ta rekerí un kambio di lei. So un wetgevingstraject ku semper ta tuma su tempu, mester wòrdu drafted, e mester bai Raad van Advies, e mester bin bèk, e mester bai Staten. Esei kaba ta tuma su lunanan, pero mi a pensa ku nos no por warda tantu luna pa pone basically per 1 januari nan moet bisa e wetgeving ki drenta na vigor i mester purba di flexibiliseer e vestigingsbeleid di awor kaba. I loke bo a menshoná dus ku bo ta hasi hopi pregunta di startups kon pa kuminsá e ya un di e puntonan ku mi ta kere ya ta forma un estorbio ta e vergunningennan ku nan tin gevraag aan desde un prinsipio. Anto enanan nos kier ègt bai wak pa flexibiliseren. Dus wak kiko ta necesario ainda, wat is nog van deze tijd, pa nos exigí di nos comerciantenan, di un start-up, kiko ta e rol di gobierno den esei, kiko ta echt necesario y kiko no ta necesario mas, kiko tin added value y kiko no tin added value. Y mi por, mi sa cu tin diferente di esakinan cu cu por wordo kita, Pero awor nos ta haciendo un, ja, un inventarisatie completo cu e hoop cu per 1 maart nos por anuncia un vestigingsbeleid nobo cu ta bay ta mas facil. Cu ta bay, ik denk bo ta bay usa esey un tiki como tool pa bo stuur bo economie. Sí, no, sigur. Sigur. Dus esey ta algo cu bisa e ta un low hanging fruit pasobra un beleid, e vestigingsbeleid, bo por cambia como minister sin bay Staten. Anto tin asina hopi rekisito ku bo ta bisa is niet nodig. E ta stroba, e ta stroba. Anto, dus esei mi ta kere ta bai algu ku ta bai kai bon ku boso, boso seminar tambe. Dus esei lo ta bon por ta pa nos interkambiá di idea. Mi ta kere si, si. No, sigur. Mi ta kere nos tur akinan na mesa, sigur mi. Tambe manera e komentario ta manera kiko nos por hasi tambe pa yuda fasilitá pasobra Nos, mi ke men e ta un tópiko di 20 aña. Pero e menciona cuatro cos, e ta dos. Correcto. E di, e di, e di, e di tres, e di tres ta, um, ta e, e mededingingsautoriteit. Dus Aruba Fair Trade Authority. Zij ta un recomendacion tambe cu bin cu ta echt necesario pa, um, ja, pa parte di competencia. Anto, um, y, um, e, e ta, ja, esey ta un proyecto cu ta bay bin den fase tambe, dus prome ta bay ta solamente mededinging. E intencion ta pa despues agrega parti di consumentenbescherming y tambe pa hibele na e parti di, um, ja, loke ta telecom cu, um, cu energie. Dus esey nan tur mester cay bou di e, e mededingingsautoriteit, cu esey lo bay trece un, ja, un cambio structural di nos, di nos economia. Um, e ta bay tuma tempo, pero esaki tur e voorwerk ta haci, tin wetgeving cla, tin, um, tin formatierapport pa e hendenan cu tin cu traha den dje, dus e ta, e ta den un vergevorderd stadium y ministerraad a tuma decision cu ta bay, bay, ja, proceed cu e implementacion ey tambe. Dia 14 di februari mi ta bay Staten cune pa informa Parlamento over di e progreso di esaki. Nan hay un carta caba caminda ma duna nan e informacion aki cu mi ta compartiendo cu boso caba. Pero um, e dia ey nan lo haya rapporten, nan lo haya un presentacion di con esaki ta bay funciona. Y e di cuatro proyecto ta um, e proyecto di um, het efficiënt openen van de bankrekening. Dus um, esey ta e, e di cuatro punto. Dus apertura di cuenta na forma mas eficiente y un basisbetaalrekening pa tur hende. Dus tin hopi hende in parte trobe di e, e, ja, e financial illiteracy, ku tin hopi hende gewoon no tin un cuenta bancario, basisrekening. Dus esaki ta parte di proyecto 4, ku ta e, ku e objetivo pa e cuenta di banconan por wòrdu habrí na un forma mas acelerá y pa tur hende gewoon haya acceso na un cuenta bancario. Entonces esei lo mester bai tambe ku e parte di educacion, pakiko e ta necesario, etcetera. Dus e ta, e ta, e ta cuatro proyecto mi ta kere toch importante. Sigur. Y, y ja, den un cierto sentido ambicioso, pero nan ta, nan ta, nan ta mogelijk. Y ja, awor aki ta, ta nos tarea pa, pa implementacion tuma lugar, pero e ta, e bon ta cu e ta den preparacion. So pa nos recap un rato, esey ta e vergunning, fair trade, opening bank account. Wat ta di kuater? No, e kota 1 ku 2 tin te maken ku e vergunningstelsel. Un ta e Red tape. Sí, un ta puru e revishon, despues e implementashon ta fase 2. Dus esei mester keda kla promé pa ku bo ta inventarisá tur kos, traha e design i despues e vergunningstelsel achter één loket. I e di kuater mester koperashon di banko. Sí, di kuater ta bai ta ta bai ta un koperashon, ta bai ta un koperashon ku bankonan, ku Banko Sentral, mester bai traha un werkgroep, ons ta den preparashon pa prepará tur esei. Dus, no, así, mi ta kere ta ta kuater proyekto hopi interesante, anto ku ta bai krea krea ègt e randvoorwaardennan ku ta bisa si nos tin esei in place, nos a hasi un paso hopi grandi. Ja, sigur. Awor e parti di e consumentenbescherming ku ta bin despues, Maar tur kos ta bai tuma tempu i nos no tin ervaring ku mededingingsautoriteit, dus mester bin samenwerking ku Hulanda, ku Kòrsou, dus e ta bai tuma su tempu pa bo yega por ehèmpel pa inkluí tambe parti konsumentenbescherming, pero e ta hopi importante. Nos a papia di ekonomia, pero tambe mester no ta solamente entrepreneurs, tambe bo tin e customer otro banda tambe ku tambe merese su protekshon. No por papia solamente di ondernemers. Dus esei tambe ta un kos ku Nos ta preparando un beleid nobo pa loke ta e consumentenbescherming. Anto ora anticipando riba e e incorporacion di esei den e mededingingsautoriteit, pero mientras tanto nos por bin cu un beleid, un un beleid pa e consumentenbescherming caba, pasobra nos no por warda pa te aki tres aña. Dus nos esei tambe ta den preparacion y despues e lo bay flow den e mededingingsautoriteit. Pero e otro puntonan mes ta yuda den e proteccion di e consumidor, no? Pasobra mas stevig bo haci e mercado, dus bo bisa bo tin hendenan cu ta actualmente bo ta haya hopi hende ta participa como negoshi pero nan no ta. Anto nan ta pone floor pricing y bo bisa e compania ei no tin futuro. E lo cuminsa, e lo stop aan de hand di kico ta pasando e ora ei, pero no tin un gedachtegang su tras den e compania, dus e chensnan pa nan ta successful ta menos. Of nan ta keda core perdida forever, which is ta hopi straño. Anto si bo ta verwijder e tipo di compania nei for di mercado, yama nan compania pero nan no ta, nan ta traha zwart, anto e RSA ta duna e companianan cu ta opera bon e incentivo pa bay dilanti y duna e proteccionnan necesario. Correcto, y tambe manera Tisa tambe ta na altura di esaki ta y bo mencione pesey mi ta tap into it ta e parti di e informele economia cu tambe nos sa cu ta un problema basta grandi segun mi e ultimo Rapport di SER. SER ta papia segun mi di 13% of ta 19% di impacto riba nos GDP dus ta echt un impacto hopi grandi. Y nos ta kere cu e por ta mas grandi cu esey ey, porque esey ta cifra di economische zaken. E ta un opinion personal, pero mi tambe ta pensa así. Pero imagina bo e magnitud di impacto di informele economia, anto esey tin consecuencia por ehempel pa pa e fair level playing field, e tin e tin relacion cu e proteccion di e empleadonan cu ta traha den e sector ey, dus e tin tur soorten hasta sociale gevolgen. Anto pa bin bek riba e parti di vergunningen, nos ta bisa ya, por ehempel un di e maneranan cu bo ta bo por ya ga un tiki tegen e informele economia ta en todo caso door di haci e e baha e bariera pa bo ta un ondernemer. Dus pasobra tin hopi hende ku pasobra nan ta den informele economia nan ta criminal of zo, ta gewoon hopi biaha ta pasobra nan no sa, nan no tin e e e prome cash flow pa richt op un compania, pa registra, nan ta gewoon cuminsa cu ta cu si ta echt echt small businesses hopi biaha no tin e cash pa pa bo sa pa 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 usa un uitreksel di Kamer van Koophandel et cetera. Dus si bo si bo facilita e procedura ei anto zorg pa e hendenan ei di un forma of otro por ehempel haña un vergunning van rechtswege pa por hasi un negoshi chikito bo ta bo ta hasi nan legit from day one bo ta bisa no bo mi no ta stroba bo pa bo tin bo negoshi nan ta registra si bo siña nan ku ey bo sa si bo tin un kompania registra bo tin bo sa bo tin bo bank account bo por demostra kiko bo omzet ta anke ta chikito pero mañan e ta duna bo akseso si. Sorry, sorry, sorry. It's okay. It's water. Bira exciting ki nan. Nos tin ku sigui. E noticia ta bon, p'esei. Mensahe di Jeff nos tin ku sigui. Mi ota ta champagne. Anto e ora bo ta bo ta ban pone i bo bo koppel ku e edukashon atrobe, bo sa tende asina ki mañan si bo tin un track record mañan bo por bati na porta di Qredits pa un pa un pa un loan. Pero si bo ta bo ta opera den e mundo por ta bo bes ta drai bon pero bo ta una bes ku bo ta den e zwart circuit ei bo no ta durf di hasi stap mas pero nos tin ku siña nan ku bo sa ku nan por keer nan mes in na belastingdienst ku tin un artikulo 65 di ALB ku ta bisa bo sa si bo no a paga bo por bai di bo mes anto bisa tende esaki ta mi situacion sin cu nan ta pone boet sin cu bo ta haya bo den problema nos tin cu duna nan e tools nan ei anto asina ya bo no ta bai resolve e problema ei pero bo ta bo ta si cuminsa. talk about it, cuminsa haci mas chikito. Mi ta kere But importante. quick, no? Si, importante tambe ta cu hopi biaha nos wak e, ja, e shadow economy cu toch e personanan aki nan ta trahando. They are working, nan no ta, dus nan ta being productive, dus e banda di registra nan op een manier Zij de personen trahando legal. Si, dus registra nan of E como rapport manier di service si, un investor visa or whatever, dan por haya un vergunning cu asina nan tambe bay contribui na na e ca de ca di gobierno, etcetera. Dus e banda Y e nan ta tambe protegi, no? Si, E and they're werkgever, protected. Dus die werkgever no por abusar di nan keda sin paga nan. Keda. A nos ta aki, bisa for di punto di vista di, osea, nos ta aki for di punto di vista di inversion. Nos ta bisa, bo sa, bo kier tin e situacion einan, dus bo tin bo kier, bo ke foster e grupo einan, bo sobre esey nan testfase. Prome cu nan bay commit capital grandi of bin bay busca un debe of algo asina pa bay echt in dje. En ik bisa, waar, mi ke un testfase, pero ja, no tin un in-between awor aki. A nos sa, a net bisa, si bo ke onderneem, djis cuminsa. Djis cuminsa, anto aki cu ta bisabo, anto bo ta sali for dje, sobre no tin suficiente, of ja, e accesibilidad na informacion y haci onderzoek, tur e etcetera, e caro, of ja, bo tin nos tin BYOB, cu SBA, cu ta bay yuda cu esey, pero tambe bo ta bay tin hendenan cu por necesidad, nan tin cu cuminsa awe. Osea, nan tin cu provide cuminda pa nan famia, nan tin cu haci algo y nan no tin trabou. Well, e ta bay cuminsa. Anto, e ta bon pa tin un traject pa nan tambe, mi ta haya. Correcto. Great, great. Esey tambe hopi contento scucha esey. Si. Kico mas ta topiconan pa di boso banda cu bo ta importante awor? Ley laboral. Yes, correct. Mi ta no ta sorpresa, asina como. Si. Kico tipo tin algo specifico den parti einan cu bo ta pensa? No, mi ta, djis, ja, dus e ta algo ta papiando di hopi tempo, e ta hopi hende ta debata e topico, mi ta kere tin hopi falta di comprension di kico nos kemen cu e cambio den ley laboral, e restriccion nan cu, ja, cu sector priva kier saca for di ley laboral, ta restriccion hopi di nan cu existi na Aruba so. Resto di reino, por ehempel, no tin restriccion nan aki. Dus nos ta bisa pone nos por lo menos igual na resto di reino. Y nos ta kere cu ta algo cu por haci nos mercado laboral mas dinamico, cu esey ta algo cu ta, esey cu nos ta bira mas productivo, esey ta algo cu ta beneficia tur hende. Atrobe bo no tin di tuma un trabou si bo no kier trabou, dus e ponencia e semper ta keda ni con e ley laboral ta, dus bo por usa bo opcion di trabou. Pero mi ta kere ta algo nos tin hopi tempo ta papiando di dje, e ta den master plan cu ta di 2020, cu ta supposed di ta un plan di 3 aña, ya nos ta na 2022 caba, e ta den landspakket, dus di nos parti nos ta, ja, kico nos ta wardando. Sa cu nos mester yega einan, pakico nos no ta haciendo. Bo ta, over het algemeen, si mi scucha bo reageer beetje, bo ta hopi positief about it. Anto, mi ta eens cu bo, pero mi lo desea si bo splica un tiki mas, mi sa di con bo ta, pa mi asina positief about it, of no pone ponencia aki, bo ta sinti esey tin te maken cu vooral awor cu nos a pasa door di COVID, anto manera bo a bisa, nos bounce back di turismo ta hopi fuerte, dus ta bin di bia, gedeeltelijk paso nos tin infrastructura, anyway, tur e cosnan geregeld. Anto bounce back day, esey pa bo ta un oportunidad te ora cu ta haci nos mas competitivo den nos region, con mi tin cu Si, ta nos mas competitivo, pero mi ta kere tambe e un incentiva pa e werkgevers nan tuma mas hende back na trabou. Dus cu awo nan ta bay warda wak y no tuma hende back na trabou. No tur, claro, paso tin cierto trabou bo mester tuma. Tin trabou habri, by the way. Tin masha hopi trabou habri sin candidato pa yena nan. Dus esey ta un otro parti di e problema, no? Dus cu no tin incentiva pa e trabou nan aki of no tin e cualificacion nan na Aruba of interes na Aruba pa e trabou nan aki cu tin na Aruba. Esey ta un parti di e problema. E otro parti di e problema ta cu e werkgever mes ta agrega trabou minimo, dus echt e necesidad nan, te ora cu nan mira aki ta bay pasa cu e ley laboral. Si, dus era wat ik kind of pensando cu ley laboral mes ta causando cu hende nan cu compania nan no ta bezig connect awor aki cu otro. Mi no sa precies cu e compania no ta connect cu Dus otro, ban bisa pero cu nan no ta expande nan Correcto, so awor aki tin tin trabou nan empleo. Available. Si, correcto. Pero e ta like, mi ta bisa in Ingles, it's the minimum you need to function. Okay, Ok, dus e trabou nan habri ora ta atrobe mi no mi ta papiando general, no mi no ta papiando di tur compania, ta gewoon un Dus ku bo ta bo ta bo ta e trabounan habrí ta trabounan ku ègt ègt bo mester si no bo no por funshoná, pero ku lo ta lo ta tin mas oportunidat pa trabou si nan sa ku e lei laboral estrikto ku nos tin awor no ta no ta efektivo mas. Sí, bo bo ta wak ku vooral ja vooral dor di covid ku dor tin inseguridat kiko ta bai pasa mi ta kere awor tambe esei ta bai app weg un tiki si paso nos tur sa kon omicron ta funshonando i mi ta kere manera Herk a bisa nos ta yegando den un otro realidat pa ku covid pero ban pone en todo kaso mi ta kere ora ku fase a termina E loonsubsidie a caba, bo ta ta wak cu hopi ondernemers ainda ta tin miedo pa hire hende pasobra nan no sa kico ta bay pasa cu e desaroyo di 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 e virus, anto cu e consecuencia cu nan tin un empleado voor onbepaalde tijd. Anto e e e e kere mi un of dos empleado extra por gewoon kibra bo compania. Anto hendenan ta ban pone reluctant pa neem aan empleado, pasobra nan sa, ya, mi tin un empleado nan ku mi tene for un bepaalde tijd. Mientras ku si bo pone nan tau tin e posibilidat pa hire un persona i wak kon e desaroyo ta, e bentaha ta ku e persona ei ku ta na kas, e persona, bon, e persona ki ta na kas, e persona ki no tin entrada, E no ta wòrdu gehired pasobra e doño di trabou no ta durf di tuma e risiko. E ta e ta e ta e ta draai riba su reservanan, el a kabi pasa dos aña di pandemia, so e no tin ruimte mas. Dus e meneer ei ta na kas, e por kria su famia i e ondernemer, ya, ban pone e ta draai dus e ta pone preshon riba esunnan ke tin, pero si e tawata tin e posibilidat pa Trece meneer ei on board. Anto wak con e desaroyo ta, anto por ta e meneer aki ta perform super bon, ta bisa no e guy aki mi ta bai lage bai never nooit, pasobra e guy aki ta un asset pa mi compania. Of a bira manera awor aki cu bo ta wak cu Omicron no ta asina dañino, pero bo ta bisa no mi no ta bai kite pasobra mi ta kere e tendencia ta positivo. Dus bo ta, bo ta, esei ta E ta yuda tur hende. I mi ta kere nos na na Aruba nos mester kuminsá papia mas di produktividat i kiko esei ke men. Dus dus e lei laboral di hopi di di histórikamente tei nan ta nan ta usa e palabra protekshon. No, ami ta bisa bo protekshon ta den bo performance. Dus si bo ta un hende ku ta bai produsí, si bo ta un hende ku ta bai kontribuí, bo no mester tin miedu, pasobra esei ta e hendenan ku keda kuné. E storia ku mi ta konta personal ta tempu mi ta den management un hotel, mi ta un intern ku a kuminsá E intern tabata asina bon ku m'a konbensé e doño di hotel pa krea un trabou pa e persona ei. Dus un trabou ku no tabata eksistí, m'a krea un trabou djis pa keda ku e persona ei. Anto denter di dos aña el a bira un manager. Dus e posibilidat ta ei, pero bo no mester, dus hende mester kuminsá mira ku nan tambe mester kontribuí. Anto e yora bo tin e trayektoria eksitoso ku minister ta papia. Kere privé sector ta wak komo of over het algemeen is het in de historia wak komo un tipo di proteccion, pero gelijk, tegelijkertijd het un dak tambe pa bo, pa bo economia, pasobra bo no por bai e siguiente stap si e spelregels nan ta keda meskos. Anto e ta semper si bin un cambio, anto e incentivo ta parse si ta ku, hey guys, wak nos tin un economia ku ta draai, e ta, e ta, e ta bounce back. Aruba semper ta conoci como no ta resiliente, pasobra nos tin depende di un producto, un main product, pero e product ei ta super resiliente blijkbaar. Anto, dus that, that's something good, pero pa nos por increase e productividad, anto era e spelregels nan tin cu cambia un tiki, pa ora pa nos por bai e siguiente stap, cu eigenlijk ta bai leider naartoe na eigenlijk no solamente mas trabou, pero mihor trabou. I innovacion. And that's, and that's security. Sí, correct. Job security no ta, no ta cu bo stoel ta safe. Juist. Your job, your personal job is safe. Job security juist ta cu semper tin trabou pa persona den un mercado. Ja. That's, that's job security. Pero Dan pesey, pesey bo mester un mercado dinámico. Juist. Wak wak na Hulanda, por ehempel. Hulanda, pasobra e ley laboral ta flexibel, tin unemployment. Juist. Juist un Correct. mercado sumamente dinámico. Sí. E mercado laboral ta hopi dinámico einan. Sí. Y si bo ta perform, when, if you're performing, bo no mester tin miedo cu bo, bo dunador di trabou ta bay laga bo bay. So that's, you know, you just want to attract more and more people y, y asina bo ta toch Sí. e, e, e attraction di, ey no, e compania ta bon, it depends also on the employers. Y, Cu- y manera bo a bisa, si mi perde esun aki, mi por haña un otro Juist. trabou, pasobra mi tin capacidad. Ey ta Pero, nos. pero na mes momento sí, esey mi ta, mi ta, mi ta eens cu e pensamento aki full, pero na mes momento Tòg mester tin un tipo di protekshon sí pasobra e no ta asina ku ningun dunador di trabou no ta abusá di nan empleadonan. Korekto. Yes, yes. Sí, sí, sí. Agree. Esaki no ta un utopia, esaki tin e risiko ei Eens. ku ora bo fleksibiliseer e ta bai tin sierto hendenan ta bai abusá di e sistema. Yes. I pasei bo mester tin un sosial vangnet. Pasobra sino bo ta bo ta argumentá solamente den bienestar di E best comercio. Y nos- Esei nos no a- por. Helemaal eens, pero Helemaal. ta dos Sí. cos. Bo mester un sociaal vangnet, maar in, maar in Amerika tin unemployment insurance, por ehempel. Cu, pero e, e problema nos tin ta cu ta cu ta tardando pa haci esey, anto p'esey e otro tambe ta tarda, no? Dus, pero anyway, mester un sociaal vangnet inderdaad, pero tambe bo tin e sindicatonan ainda cu nan trabou ta sigui. E, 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 e trabou di sindicato e yora no ta depende riba e ley laboral, pero e ta depende riba su trabou pa proteha su miembronan contra un werkgever cu ta abusa. Ja, ja. Ok. Y e parte ey tambe, so even, Sí. por lo menos e, e sociaal vangnet, ja, ta parte di e landspakket. Correcto. Y nos tambe, nos recomendacion tabata na e doorlichtingsteam ta pa eigenlijk e parte di ley laboral y e sociaal vangnet nan traha hunto Correcto. pa pa haci e cambio hunto. Dus nos tambe ta agree, bo mester di esey, so you need the protection pa e employees tambe. Claro. En van de andere kant dus, di nos banda tambe nos ta pensa mesun cos cu cu minister, dus e ta Wow. Yes. Gezellig. Progress. E dialogonan aki ta hopi importante. Jammer genoeg nos ta kept pa tempo y bo sa tur e, e, e responsabilidad cu tin. Pero pa mi esaki ta sona manera un episode 2 in the making. Anytime. Mi kier a, pa nos por rond af rato, mi kier a bisa danki na boso tur pa te awe mainta. Anto e show lo bay Anochi. Anochi. Y pero un hende por wak at any point in Yes, time. on That's the demand. nice of it. Hopi informacion, hopi puntonan interesante. Panel ta hopi interesante mes. Dus mi ta spera un dia nos por sinta back hunto por ta take it a next step atrobe den e conversacion. Ban spera cu Sigur. nos por bay. Ready. Sigur. Nos ta bay soluciona tur problema hunto. Hey, ne mesa aki tur. Wel, masha danki pa e invitacion, Oliver. Hopi danki, contento cu bo a invita mi. Eric, Tisa, great cu bo a join nos tambe. Hopi bon conversacion, hopi bon interaction. Y ja, spera cu berdad nos por continua e gesprekken aki. So, uiteindelijk, ja, pa economia, ta bo mester gobierno y comercio. Dus bo mester tin e, e synergy, e partnership ey ta gewoon e necesario. Dus, hopi danki. Tisa. Masha danki na boso tur tres tambe pa e oportunidad aki, m'a encanta e conversacion, e debate y ban ban traha hunto na 2022 pa tur e reformanan cu nos mester den comercio, den gobierno, den henter comunidad pa nos por bay dilanti di un manera mas positivo, Nos mas tur ta connected. resiliente, si? Yes, sigur. Juist, correcto. Danki Oliver, danki Geoffrey, Tisa for the opportunity, atrobe. Y I guess nan a sum it up hopi bon. Ami semper bisa toch di eh, cooperation y collaboration ta yuda pa bay dilanti y mi ta kere awor nos den un temporada that we need that. Toch e samenwerking ta bay yuda pa nos progresa bay dilanti. Dus thank you again and looking forward for episode 2. Bon, followers y subscribers dan, masha danki pa boso atencion. Nos ta corte in di biaha awor aki, vanwege di tempo, pero keda pendiente pa e siguiente conversacion cu nos ta bay tin nos limited series y hopefully un part 2 di e conversacion aki nan. Masha danki. Startup Aruba cu Qredits. Tune in awor y haya sa con pa startup bo negoshi via e guia di Qredits.